1, 2, 3, let's go! Tervist! Ma räägin veits vaiksemalt, sest Peili hetkel magab enda teistund kõrvaltoas. Mu juuksed on suur mess, peaks nendega tegelema. Ma käisin eile pesus ja mul ei olnud aega nendega tegeleda, seega ma viskasin nad lihtsalt krunni. Aga täna on 27. veebruar, kell on 3:30 ja õues on reaalselt nii ilus ilm, ma kohe näitan teile. Ja ma ootan Peili ärkamist ja ma tahaks minna õue jalutama, sest õues on tõsiselt ilus ilm. Nagu vaadake seda ilma, päike paistab, kõik on ilus, lumine, nagu vau. Kui te mõtlete, mis sahiseb, siis see on mu raadiosaatja, millega ma Peilit kuulan, sest ma ei viitsi kogu aeg kontrollimas käia. Aga ühesõnaga ma ootan, kuni ta ärkab, siis annan ta ruttu Jannule, teen oma juustega ruttu midagi. Ma ei viitsi neid kohe hakata nii-öelda lokki kuivatama, sest siis nad kuivaksid pikka aega ja me tahame õue minna, seega seda ma ei saa endale hetkel lubada. Nii et ma tõenäoliselt punun nad kinni, sest et mind häirib, et nad nii puhvis on, nii et niimoodi ma neid kindlasti ei jäta. Aga ma ei ole veel kindel, mis sellest vlogist tuleb, ma lihtsalt alustan seda. Nii et vaatame, kuhu me selle vlogiga jõuame. Aga mu juuksed on messy as hell. Siin on teie võimalus inimesed, kes te arvate, et mul ei ole lokke, öelda, et mul ei ole lokke, mul on sirged juuksed ja kui ma kammiksin nad sirgeks, siis nad oleksid sirged. Well, that's not true. Juuksed on suur kaos. Sellised on mu juuksed, kui neil pole ühtegi toodet sees. Ja nad on lihtsalt pandud kinni. Ja kuna poes ei olnud minu šampooni ja balsamit õiget, siis ma ostsin mingisugused lambised ja annab tunda. Mu juuksed ei ole samasugused, nagu nad muidu on. Tšau, Peili! Tere hommikust! Õigemini tere õhtust! Paneme su sahina kinni. Tšau, kuidas sa magasid? Tšau! Kas sul oli hea tudu? Kus sa lähed? Sul on vaja oma asju ajada ilmselgelt. Tšau! Magasid hästi või? Nii hea tudu. Lähme otsime sulle süüa. Siis lähme jalutama. Võta ära seda, võta. Emme võtab selle. Aitäh. Las see raadiosaatja olla. Seda ei ole vaja lutsutada. Jah. Okei, palun. Aitäh. Hea laps oled. Palun. Ei ole suhu pane. Lähme hoopis vaatame, kui sissi on. I look like hell, aga noh, see on reaalsuseks. Lepime sellega. See oli su lutt, laps. See oli su lutt. Igal juhul ärkas meie Tibolino üles. Isi läks talle piima tegema. Ja hetkel on ka meie lõunasöök valmimisel. Ehk siis Peili joob oma piima ära. Me üritame lõunasöögi valmis saada. Siis sööme oma lõunasöögi ära. Ilmselt anname Peilile ka midagi. Ma arvan, et ta saab ka kartulit, kurki, tomatit äkki veits näksida. Ja siis lähme õue jalutama ja ma loodan tõesti, et selleks hetkeks ei ole päike veel täielikult loojunud ja et me saame ka natuke seda päikselist ilma nautida. Aga
kohe, kui Ainu on pudeli ära teinud, siis ma lähen tegelen veits oma... lähen tegelen veits oma juukse probleemiga. See valgus on imelik. Siin on nagu pime, aga siin on nagu päike otse näkku, nii et see nagu ka ei tööta. Nii et peame leppima selle veits pimedama valgusega. Ja peilitoiduks täna on kartu ja kurk ja tomat. Sest see on see, mida meie sööme. Ja ta sööb sama toitu, lihtsalt natuke teisel kujul. Nii et kisu peili. Kick. Käisime just pooleteise tunni pikkusel jalutuskäigul. Viimased mingisugune Raekoja platsilt koju peili oli kandekotis, sest et ta ei tahtnud rohkem ankris olla. Siuke korralik trip sai tehtud, mingi 4 kilomeetrit vist. Ainuke nali on see, et mul said nii telefon kui kell tühjaks. Ja ma ei tea, kas mu kell salvestas ära selle teekonna, mis me käisime, nii et ma lähen viskan oma device'id laadima. Praegu ma filmin Ainu telefoniga. Nii et kui keegi mõtleb, mis kandekotti me kasutame, siis meil on Tula free to grow kandekott. Nii et ja Riki ja Loviisa jalutasid muide ka koos meiega. Nii et me saime kõik toredasti aega veeta. Siuke kandekott on meil. Peili on täiega siuke laps, kes laseb ennast kandakotis. Mõnele lapsele üldse näiteks ei meeldi, aga talle täiega meeldib, nii et sellega on meil vedanud. No nii, me oleme jõudnud järgmisse päeva ja eile ma oma juustega tegeleda ei jõudnudki, sest meil läks õue minemisega natuke kiireks. Aga ma otsustasin, et ma lihtsalt teen omale 2 keerupatsi ja teen omale taha krunni, siuke hea, lihtne, kiire 2 minuti soeng, millega kodus olla ja siis on mul juuksed 2 päeva hooleta ka. Täna on järgmine päev. Ma tean, et juba on õhtu. Ma tänapäeval tegelesin natuke Ionise peiliga. Seega mul ei olnud üldse aega ei Instagrami ega YouTube'iga tegeleda. Sellepärast oli ma ka täna Instagramis väga vaikne. Aga kell on siuke 6, ma arvan enam-vähem. Ja ma lähen hetkel peili ja Sofiga oma pakkidele järgi automaati. Jainu õpib kodus, nii et ma võtsin mõlemad kaasa. Õnneks ei ole mul pakki automaatide juurde väga pikk tee, aga noh, mul on ühes käes koer, teises käes on mul pärast kott ja õnneks peili on süles nii-öelda kotis. Ausalt öeldes pole ma üldse kindel, kui palju mind kuulda on.
aga tahtsin öelda, et ma lähen siis järgi 2 pakile. Üks neist on siis üks cooling kombe ja teine asi on siis topsihoidja vankrile. Ja Sofi just hakkab teist ringi, seega ma pean taga hakata koristama. Oh my god. Ma mõtlesin, et teen hea teo nagu koerale ja Ainule. Võtan ta kaasa. Tüüp on kakanud 3 korda. Nagu mul on laps kõhukotis. Mul nagu kükitamine on üsna limiteeritud. Mul on rihm, mul on asjad. Seda kakat ei ole üldse nii lihtne korjata, arvestades kõiki asjaolusid. Nii et ma vist ei tule enam koos koera ja lapsega oma pakkidele järgi. Ühega neist maksimaalselt. Õnneks Bailey on väga tubli ja tal on kõik väga chill. Ja kui ma koju jõuan, siis ma näitan teile, mis täpselt tuli. Muide, ma pean kiruma Tartut. Siin on üks ristmik ja 3 kohast saab üle ja siit otse, kuhu me lähme, siit ei saa. Seega ma pean ületama selle tee, et saada sinna. Siit otse üle lihtsalt ei saa. Nagu kui loll. Ma pean ületama teed 3 kohast siit ringiga, et jõuda tagasi sinna. Nii et nagu Tartu, võtke ennast kokku, tehke siia üks ülekäigurada juurde. Me jõudsime tagasi. Bailey sööb oma õhtusööki hetkel ja mu kohe näitan, mis pakkidest välja tuleb. Ma vabandan selle nurga pärast, aga me peame sellega hakkama saama. No esimene pakk peaks olema topsihoidja. Ma loodan. Nagu Norrid suur topsihoidja. I wasn't expecting that. Sinna sa võid õlle kannu panna, jah. Pagan, see on seal täpselt nii kindel, et ma ei saa seda kätte. Oh my god, see on nüüd eriti tore, kui ma seda siit kätte ei saa. Ma eeldan, et see peaks siis kuidagi siia külge käima. Üks keel, nagu peab lõppu. Jah. Ja see peaks siis käima nagu otse vankri külge. Jah, see ongi siis Buffalo Donkey Runner adapter, ma eeldan, nii et ma olen proovin seda pärast külge. Nüüd see huvitavam osa. Bailey cooling kombe. Ma ei tea, kas ma vist ei hakka teda praegu kiusama, et seda selga panna. Arv mitte täna. Ma võõdan lihtsalt selle kombega, siis ma saan enam-vähem teada, kas see on õigetes mõõtudes. See peaks olema suurus 74. Ma näen plekki. Ma loodan, et see plekk ei ole kombe küljes. Ma loodan, et see on selle koti küljes. Issand, kui nuinu roosa. Ma sain kommi! Mõtte kombe. Jah. Kosmonaut. Igal juhul suurus 74 cooling kombe. Bailey, kas sa mahud siia või? Ma arvan, et we can manage. Ma arvan, et see on isegi suur veel. Tegelikult ei ole. Keha on täpselt sama pikk kui see. Ja jalad ka väga hullud ei ole. Lihtsalt see nagu tundub suurst, et ta on paksem, ma eeldan, ja veits laiem.
ühesõnaga väga nunnu rosakobe. Homme proovime selga. Homme lähme kelgutama. Hei, editing kirja siin. Täna on siis nüüd juba veel järgmine päev. Peili magab hetkel, ma editin seda vlogi ja ma arvan, ma ei tee seda hetkel pikemaks. Ma jätan ta sinna kohta, kus ta hetkel on. Aga minu ülejäänud tegemistega saad olla kursis läbi minu Instagrami. Jätan selle siia. Nii et mine hoia ka seal mu tegemistel silma peal, sest et kõik YouTube ei jõua ja vastupidi. Nii et aitäh, et sa vaatasid. Jätta like, subscribe'i, kommenteeri ja näeme sinuga juba järgmises videos. Tšau!